Lapangan ekstrim. Bâto, bâto. Sampai panas gila gara-gara. Leduk. Sapa ghellâ' ngetren, Ji? Bâdâ ngetren ghellâ'. Hah? Ma' dâ' iyâ, Ji? Masa' karèn sè Sennèn, ro, Ji? Iyâ. Kondisi lapangan untuk di tengah bagus. Ini ta' leduk, guys, kun ca'-lèca', jangan. Èna mèra è dimma, Ji, sè ka lao' è kadhâ' jârowa. Sebelum pasar kadhâ' jârowa. Sebelum pasar, ya. Kuning, Bu. Apa iyâ sè è kiri jhâlânna pasar anu yâ lè ka dâlem rowa jiyâ? Hah? Ini, Don. Sebelumnya pasar Namira rowa. Kan padâ sè tembus anu rowa, sè ka katon, lo. Kan pasar hewan, pasar pasongan anu rowa yâ lè dâ' Iyâ, dâ' jâna. Can ko' tadâ' paghâr. Ma' tadâ' paghâr biasa, ya. Aku dong, lembur. Sumil panas kok, mobil. Nang di mobil. Leleman. Iya, gitu ya. Sendang paling. Sendang. Setia? Jo. Jo, ta' kèra setia. Apa? Marino. Iya. Kenapa? Lupek. Tako' ka Bluto. Iya, Bluto setia. Minta hujan, nyaman, nyaman hujan. Iya, hujan aja, Bang, Bluto. Tarè lo'-tello'an, jâ. Oke ya, terima kasih teman-teman sudah bergabung.